Damei ni Naibata, na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Bapa Inang, sonai ma na maposo na hinaholongan ni Tuhan Jesus. Hata ni Tuhanta na gabe ambilan banta bani minggunta sadari on, ai ma minggu Quasimodogeniti, na mararti songon dakdanak na baru tubuh, horahan bani tanoh partonduyon na pitah. Tarsurat ma ai bani buku 1 Petrus bindu 1 ayat 13 das hubani ayat 13 sampai ayatnya yang ke-16. Basa hita teks ni ambilanta on marganti-gantian. Hubasahon ayat ganjilni, nasiam mambasahon ayat gonap. Sonon ma tarsurat hata ni Tuhanta. Halani ai, gonditi nasiam ma uhur nasiam. Torang ma uhur nasiam, anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bani nasiam bani partalar ni Jesus Kristus. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be paihut-ihut nasiam hisap-hisap, na binabalosi nasiam hinan sanggah oto nasiam. Tapi songon sipandilo nasiam pansing, sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlahou nasiam. Ai tarsurat do, pansing ma nasiam, ai na pansing do Ahu. Amin. Sibarjai ma dasni, martuah do halak na manangar hata ni Naibata, na mamparimbagaskon ibagas uhurni, ronsi na manghorjahon bani goluhni siganup ari. Sadari on shalom banta ganupan. Shalom. Mulai masuk na marhoya gitu nih. Memang agak tardokah ma, emang kalau karena kita masuk jam 10 lewat, 2 jam ma hundul, anggo lang bergerak memang marhoya gitu. Boi do hupahami ai, lang pala hugilai nasiam age marhoya. Bapa Inang, selamat ulang tahun ma hubani nasiam na marulang tahun bani minggu on, sonai ma age na maposo tene. Tuhan mamasu-masu, marhitei hasehaton, sonai ma umur na ganjang, pakon malas ni uhur. Ronsi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, bani goluh on adong sada istilah na ija-ija pe ipake ai. Istilah ai ma kata standar. Standar gabe sada kata na selalu ipake age ija pe. Anggo sihol sada garama malamar sada naboru, adong do standar na ibaen naboru ai. Lang homa asal-asal dalahi. Karena dia dalahi pe anggo laho sihol ia manori hasomanni gabe hasoman manggoluh, tontu lang homa asal-asal naboru. Tapi adong do standar na ibaen. Anggo masuk hita malamar bani sada pakorjaan, bani pakorjaanta ai pe, perusahaan ai domma mambahen standar untuk penerimaan pegawai. Bani ganup sisi kehidupanta on selalu ada standar. Age gabe pagori ni kuria pe, adong do standar. Apalagi gabe parhorja ni kuria. Pertanyaan ni hita ganupan, untuk apa ada standar? Standar ai perlu untuk melihat kualitas, sehingga kita mendapatkan apa yang kita inginkan dalam kehidupan kita. Anggo lang adong standar, kita nggak mendapatkan kualitas. Anggo naha-naha pe ijalo hita misalnya bani kehidupanta on, kita nggak akan mendapatkan apa namanya kualitas. Halani ai kita mambahen standar di dalam kehidupan kita. Standar ai menjaga kualitas supaya kita jangan kecewa ketika kita menerima orang lain atau ketika kita memasuki satu instansi bani kehidupanta on. Ternyata gabe anak ni Naibata pe ada standar rupanya. Ambilanta on patugahkon hubanta, apa yang menjadi standar bagi kita yang sudah diangkat menjadi anak-anak Allah, melalui kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Bapa Inang, age na maposo, ra do lupa hita bahwa kita ini sebenarnya adalah anak-anak Allah. Anggo ibasa hita bani 1 Petrus bindu 1 ayat 3, bani bahasa Simalungun disebut sonon. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob mantubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Ada kelahiran baru ternyata kita terima, dob konsi puho Tuhan Yesus humbani na matei, dan itu membuat kita menjadi orang-orang yang disebut sebagai anak-anak Allah. Kalau kita sada istilah, anggo ikan na i laut ai, age pe han laut ia, tapi rasanya tidak asin. Dia tidak ikut asin karena air laut itu asin. Dia punya jati diri tersendiri. Pargoluhanta pe sonai do, Bapa Inang selaku anak ni Naibata. Kalaupun kita ada di tengah-tengah dunia ini dengan pola hidup duniawi yang banyak kita lihat, kita tidak seperti mereka yang punya pola hidup duniawi yang selalu hatinya, pikirannya tercurah hanya untuk hal-hal duniawi. Lang sonai be pargoluhanta. Ai ma tanda ni hita anak ni Naibata. Itulah standar yang pertama na ihatahon bani ambilanta on. Halani ai ihatahon ijon, maningon ipersiapkon hita do akal budinta ai untuk bertindak, untuk melakukan tindakan na domu hubani harosuh ni Naibata. Halani boi do icek hita dirinta, kalau kita sudah mulai tardunia, mintor sadar ma hita, holang ai hakikat diriku lang sonai. Saya bukan orang dunia ini, walaupun kami ada di dunia ini. Ai perlu jaga hita untuk terus waspada bani hauhuronta ai. Na paduahon ni ambilanta ijon, kita harus mengontrol diri kita, waspada nini anggo bani bahasa Indonesia. Ayat 10. Halani halak na lang adong pengawasan bani dirini, ipausei do ai songon halak na mabuk. Anggo halak na mabuk kan sonai do. Lang ibotoni be dalan na pintor. Iagan do mardalan ai hujai, hape domma antuk ia bani tiang. Anu goyang-goyang idahni. Ai ma kehilangan kontrol diri. Jadi, anggo ibotoh kita bahwa orang yang kehilangan kontrol diri sama seperti orang yang mabuk, itu artinya dia tidak 100% lagi. Anggo lang be 100% kita, lang adong be pengawasan diri, kita bisa jatuh ke dalam kehidupan yang tidak benar. Anak-anak ni Naibata adalah orang-orang yang selalu mawas diri dalam kehidupan. Ipardiatei ma torus pargoluhanni. Dia mengontrol perilakunya, ase totap bani harosuh ni Naibata ma parlahou. Kehidupanta on pataridahkon hubanta, banyak orang jatuh itu karena memang tidak mawas diri. Mase ma dabu si Daud bani dosa? Karena dia tidak mawas diri. Mase ma dabu si Ahab bani dosa, membuat si Isebel gabe parinangonni? Karena dia tidak kontrol diri. Jadi ipaingat do hita marhitei ambilanta on. Kapanpun dan dimanapun, mari periksa diri kita, mari mawas diri. Bani arga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani na patoluhon ihatahon Apostel Petrus do ijon. Anak-anak Allah adalah anak-anak yang punya pengharapan. Pengharapan pada kasih karunia Allah yang akan digenapi nanti ketika Kristus kembali ke dunia ini. Bani bahasa Simalungun songon ihatahon hubani: Anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur, na sihol bereon bani nasiam bani partalar ni Jesus Kristus. Jadi, age pe i dunia on kita ada harapan yang jelas bani pargoluhan. Halani ai do Bapa Inang pakon na maposo, Ringgas hita hu gereja manombah Naibata. Ringgas hita bani aktivitas kerohanian. Bukan mau menunjukkan siapa kita di depan jemaat, tapi laho pataridahkon pangarapanta ai betul-betul masih hidup dalam diri kita. Sehingga ketika susah pe hita, lang gabe maseda hita halani hasusahan, karena ada pengharapan yang kita ingat dalam hidup kita. Kasih karunia Allah yang sudah diberikannya kepada kita membawa kita kepada keselamatan. Dan kasih karunia itu juga yang memelihara kehidupan kita. Janah ai do homa na sihol sempurnahon hubanta kelak ketika Kristus kembali ke dunia ini. Ai ma pangarapanta. Jadi anak-anak Allah adalah anak-anak yang punya pengharapan. Anggo lang adong be pangarapanta, Bapa Inang, itu artinya kita tidak lagi anak Allah. Akan mendapat upah dari Tuhan kelak bani parroh ni Jesus na paduahali. Semua perlu ada pengharapan. Anggo anak ni Naibata do hita on, Bapa Inang pakon naposo, jangan hidup tanpa pengharapan. Ulang mandolei anggo sanggah susah. Anggo mandolei sanggah susah berarti pengharapan tidak ada. Hanya orang yang berpengharapan yang akan teguh di dalam perjalanan hidup. Anggo lape dapot horja, ulang homa susah. Percayakan saja pada Tuhan dan berpengharapanlah kepada Tuhan. Tuhan akan buka jalan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Na paopatkon nini ambilanta on, standar bagi anak Allah, nini ijon, adalah menjadi anak-anak yang taat. Anak-anak pambalosi bani Naibata. Ai do nihatahon Naibata bani sapuluh. Anak ni Naibata memang gabe kenyataan bani kehidupanta. Bahat do parentah ni Naibata sering menjadi sulit kita lakukan kalau tidak ada pambalosion dengan tulus hati. Berbeda do pambalosion dengan tulus hati, dengan kasih, dibandingkan dengan pambalosion halani terpaksa. Anggo bani pekerjaan pe sonai. Ketika kita melakukan pekerjaan dengan keterpaksaan, rasanya pekerjaan itu begitu berat. Tapi anggo ihorjahon hita horjanta karena kita memang menyukai pekerjaan itu, kita mengasihi pekerjaan itu dan mengasihi orang yang kita layani dengan pekerjaan itu, malas do uhurta mangkorjahon. Ase hita na hinarga ni Tuhanta, ipaingat ambilanta on. Standar kita yang keempat sebagai anak Allah, kita adalah orang-orang yang taat kepada Allah dan menjauhkan dari kita kehidupan-kehidupan yang mengikuti keinginan daging. Sipagol pada lokal ibadah lopa tahu. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be paihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan sanggah haotoon nasiam. Membuat kita lahir kembali. Anggo domma ipatubuhkon lokal bani ayat 3, paduahalihon hita. Tidak layak lagi kita hidup dengan pola hidup yang lama. Na i do na ipagolpa apostel Petrus bani kuria na ijia na manjalo surat on. Ase ulang be model pargoluhan ni sidea sebelum mengenal Kristus dan sebelum mengenal kehendak Allah, ai tetap pargoluhan. Harus ada perubahan. Anggo Paulus mangkatahon bani Rom 12 ai, berubahlah oleh akal budimu dan harus berbeda dari dunia ini. Anggo sarupa do hita pakon halak na lang anak ni Naibata, dari mana orang bisa mengenal kita anak Allah? Anggo ipadomu omas pakon imitasi, kadang ra do hampir sama ya. Miripnya itu luar biasa, bisa 90% bahkan. Ambilanta sanggah Kamis Putih ai kan. Ulang asal aha, maningon saut ma harusuku, maningon aha na huhatahon ma na saut. Lang be sonai. Halani ketika hita mangujan-ujani, mambalosi hisap ni dagingta, dia akan merajai kita dan akhirnya menjatuhkan kita. Anggo iparlajari hita sejarah pardabuh ni si Daud bani dosa. Itu nggak begitu saja dia jatuh ke dalam dosa. Domma adong ketentuan bani hukum ni Musa mangkatahon, raja Israel tidak boleh memiliki istri lebih dari satu. Tapi Daud tidak mendengarkan itu. Ibaen do buei parinangonni. Sehingga hisap-hisap ni dagingni semakin membesar dalam dirinya. Bahkan santabi hata, parinangon ni Uria pe ihasiholhon ma gabe milikni. Jadi rupanya, songon santabi hewan liar do keinginan dagingta on. Ketika kita memberikan apa yang selalu menjadi keinginan kita, dia akan menguasai kita, dan pada waktunya nanti kita tidak bisa lagi mengendalikan dia. Kita pae bani hisap ni daging, pada nafsu duniawi kita. Kita harus katakan tidak ketika itu memang harus tidak. Sehingga Ia do na patut tunduk banta, bukan Dia yang mengendalikan kita. Ai masih adong do pepatah ni Simalungun mangkatahon, anduhur pinutputan, habangku sopo-sopo, uhur na tinunutan, lobihan humbani podo. Ai ma bahayani. Anak Allah tidak dikendalikan keinginannya sendiri, tapi Naibata do na mengendalikansi. Ase perlu pake hita bani pargoluhanta. Sehingga lang be idabuhkon keinginan daging hita, karena ada keinginan Allah yang memimpin kita. Kita ganupan ipaingat hita. Daging itu selalu membawa kepada kehidupan yang buruk. Tapi harosuh ni Naibata boi mamboban hita hubani goluh na pansing. Dan Tuhan selalu menuntun kita, ase pargoluhanta on lambin pansing, semakin kudus, terpisah dari segala kehidupan yang jahat, janah hita tarida bersinar bani kehidupanta on. Dilo-dilo ni Tuhan hubanta selaku anak-anak-Ni, maningon pansing do hita, songon Naibatanta ai, Naibata na pansing ai. Allah ingin kita mencocokkan diri kita dengan-Nya. Halani Naibata do na gabe standar banta sebagai anak-anak. Songon na sob do karai bani gambar. Anggo bapa pakon inang adong niombahni, ada standar khusus yang membuat bapa pakon inang ai yakin bahwa itu anaknya. Naibata pe sonai do banta. Allah akan mengakui kita sebagai anak-anak-Nya anggo goluhta pansing, halani Naibata na pansing do Naibatanta. Anggo lang be pansing hita, bapa inang pakon naposo, Allah nggak akan mengakui kita lagi sebagai anak-anak. Karena standarnya tidak ada lagi pada kita. Dilo-dilo ni Tuhan hubanta, standar ni Naibata ma na maningon iagoluhkon hita bani kehidupanta. Pansing ma hita, halani Naibata na mandilo hita, ai ma Bapanta na pansing. Tuhan mamasu-masu hita. Amin. Diatei tupa ma Bamu Tuhan. Domma ipabangkit Ham hanami gabe anak-anak. Marhitei panobusion ni Kristus Jesus Tuhan. Diatei tupa Bamu Bapa na surga. Hata-Mu bani panorang on paingatkon hanami. Dobkonsi ipabangkit Ham hanami gabe anak-anak. Ase ibotoh hanami Tuhan, aha do standar na ipangindo Ham humbennami. Ase tongon talup hanami gabe anak-anak-Mu na domma ipabangkit Ham. Ase manggoluh tongon hanami Tuhan, marhitei hauhuron na tongtong tartuju laho mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Janah tongtong homa hanami Tuhan bani goluhnami on mawas diri, ase ulang madabuh hanami hubani horja dosa. Tapi totap ma hanami Tuhan ibagas pambobai-Mu, lang ibobai hisap-hisap ni dagingnami. Ase tongon Tuhan, pansing ma hanami songon Ham na pansing na dob mandilo hanami. Halani ai do Tuhan sura-sura-Mu bennami. Urupi Ham ma hanami Bapa na i surga, ase hanami haganupan anak-anak-Mu on tongon-tongon pataridahkon standar gabe anak-anak-Mu, manggoluh ibagas hapansingon ma hanami, janah tongtong tangi bani hata-Mu, lang tangi hanami bani hisap-hisapnami. Ham ma mambobai hanami Tuhan, marhitei idop ni uhur-Mu. Ase das ma hanami bani pangarapannami, ipatalar Ham idop ni uhur-Mu in bani panorang ni bohi. Togu-togu Ham ma hanami Bapa, bani pardalanan ni goluh nami. Ase age pe borat pardalanan ni goluh nami, tongtong hanami pataridahkon, paboa hanami ai ma anak-anak-Mu. Na totap manggoluh ibagas pambobai-Mu, manggoluh ibagas hapansingon, janah daoh humbani dosa pakon hagotapon na i dunia on. Tarima kasih Bapa bani hata-Mu, pasu-pasu Ham ma hanami na domma manjalo hata-Mu. Ase manggoluh ma hata-Mu in ibagas hanami, janah hanami Tuhan mardalan bani harosuh-Mu. Pasu-pasu Ham kuria-Mu Tuhan, anggo adong na marulang tahun ibagas minggu. Bere Ham hasehaton, umur na ganjang, malas ni uhur, pakon Ham ma ale Tuhan na pasaudhon sura-sura ni uhur ni kuria-Mu in. Domu hubani harosuh ni uhur-Mu, ase lambin marsangap marmulia Ham ibahen kuria-Mu. Anggo dong hanami Tuhan kuria-Mu bani panorang on, ibagas pergumulan na borat, holong atei-Mu Bapa, roh ma Ham Tuhan manjumpahkon haganup kuria-Mu. Ham ma mangurupi hanami ibagas pardalanan ni goluh nami, ibagas pergumulan nami. Ase boi Tuhan jumpahan hanami balos na humba-Mu, boi hanami monang manlopusi pergumulan na ialami hanami bani goluh nami. Anggo dong hanami Tuhan ibagas malas ni uhur halani pasu-pasu-Mu, lambin pabuei Ham ma Tuhan malas ni uhur bani kuria-Mu. Lambin pabuei Ham pasu-pasu-Mu, ase lambin marsangap marmulia Ham Tuhan, marhitei ganupan sibere-bere-Mu hubennami. Anggo adong sonari Tuhan lagi mangindahi pangkorjaan, holong atei-Mu Bapa, Ham ma patuduhkon hubani kuria-Mu horja na talup domu hubani harosuh ni uhur-Mu, ase ganupan kuria-Mu Tuhan marmalas ni uhur, halani adong do Ham na manogu-nogu, na mangurupi, ronsi na pasirsirhon haganup na porlu bennami. Tarpuji ma Ham Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.